Fab. Helo bawb, croeso i'r sesiwn Carlam Cymru e-sgol. Heddi fyddwn ni'n edrych ar hanes TGAU a byddwn ni'n datblygu techneg arholiad uned 2 gyda Mr Rumble. Diolch yn fawr. Felly, diolch yn fawr iawn am hwnna. Croeso i chi sy'n muno gyda ni yn fyw a helo i chi sy'n gwylio'r recordiad. Fel wedodd Mrs Beth yn fyna, un nhw yw Aled Rumble. Dwi'n athro hanes yn Ysgol Bro Pedr yn Ceredigion. A yn y sesiwn yma, fyddai'n edrych ar uned 2 a canolbwyntio fwy ar y techneg arholiad. Nawr, un peth fi di'n nghofio dweud, os chi yn gwylio hwn yn fyw, dwi yn awgrymu gofynnwch cwestiynau, a bydd Miss yn mwyn ateb nhw i chi neu bydd hi yn gweithio nhw allan i fi a na i ateb nhw ar lafar i chi hefyd. Felly, bant a ni de. Effeithiau pwysig ar gyfer uned 2. 5 cwestiwn. Mae pob cwestiwn werth nid gwahanol fath o farciau, ond yn gyffredinol, wrth chi mynd mewn i'r papur a symud ymlaen i cwestiwn 4 a 5, mae'r cwestiynau yna werth mwy. Mae'n cymysg o ffynhonnellau a gwybodaeth, a i'r mwyafrif ohonoch chi fydd hi yn papur 1 awr. Ond yn amlwg, bydd rai chi'n deilwng i chydig fwy amser. Felly, os chi ddim yn sicr, gofynnwch i'ch athro neu athrawes a bydden nhw yn gallu rhoi'r gwybodaeth i chi o ran faint o amser fydd yr arholiad i chi. Ond i'r mwyafrif ohonoch chi, arholiad 1 awr. Sydd yn amser byr iawn pan chi'n meddwl amdano fe. Byddwn ni'n dychmygu eich bod chi wedi astudio uned 2 am tua hanner blwyddyn, efallai fwy. A pan chi'n meddwl amdano fe, chi goffod crynoi hwnna mewn i un asesiad o 1 awr, mae'n tipyn o her. Nawr, un o'r resymau maen nhw'n cyfyngu fe i 1 awr yw i sicrhau bod chi'n cynnwys gwybodaeth perthnasol, bod chi ddim yn wafflo. Be dyw cybac ddim eisiau yw, fel dwi'n gweud i'n disgyblion ni, dyn nhw ddim eisiau rhyw fath o human version o Google. Maen nhw eisiau disgyblion sydd gallu fel mynd ar afel ar y cwestiwn yna. Mae un peth arall ddylai fi nodi, yn amlwg dwi wedi marcio i cybac yn y gorffennol, ond dwi yma fel athro hanes sydd yn gweithio gyda e-sgol. Felly mae lot o'r cyngor dwi'n mynd i roi i chi yn berthnasol, ond mae'n bwysig i nodi, mae yna gwahanol ffyrdd i ateb uned 2. Does ddim un ffordd penodol. Felly, plis bydwch poeni os mae'ch athro neu athrawes chi'n gweud i chi wneud pethau ychydig o wahanol, oherwydd does ddim un ffordd penodol o ateb unrhyw cwestiwn. Dyma sut rydw i yn gynghori'r disgyblion i fi, a gobeithio byddwch chi'n gweld rai o'r tips mae'n rhoi chi yn ddefnyddiol. Nawr, mae uned 2 a bob uned yn hanes ychydig yn anodd mewn ffordd o ran adolygu, gan bod yna 4 opsiwn gwahanol. Felly, gobeithio bod chi'n yn astudio un o'r 4 pynciau yma. Heno, byddwn ni ddim yn canolbwyntio ar yr adolygu, y cynnwys. Dyn ni'n canolbwyntio ar y techneg arholiad, oherwydd yr un techneg arholiad, yr un amcanion o asesu sydd ar gyfer bob opsiwn. Boed hynny chi'n gwneud uned ar America neu uned ar yr Almaen. Ond, un peth cyn edrych ar y techneg arholiad, mae'n holl bwysig, dwi eisiau tynnu sylw chi i'r adnoddau yma, trefnyddio'n gwybodaeth sydd gan cybac. Os ewch chi mewn i Google a rhoi adnoddau cybac TGAU neu adnoddau cybac, mae'n digon hawdd, bydd chi'n ffeindio'ch ffordd i'r wefan yma, le bydd chi'n clicio ar pethau penodol. Mae fel wedi sôn, os a'i nôl e eiliad, ar gyfer bob opsiwn, mae yna 7 fel cwestiwn, 7 thema sydd angen canolbwyntio arno. Ac, chi ar y wefan yma, mae yna trefnu'r gwybodaeth, rhyw fath o checklist ar gyfer bob opsiwn, ond hefyd bob un o'r 7 cwestiynau allweddol yma. So, fel chi'n gweld ar gwylio'r dudalen fan hyn, felly, dyma chi'n gweld mae yna rai ar gyfer Rwsia. Mae'n yr un lle, so y siampl yma yw
os chi'n astudio opsiwn 2 America, chi'n gweld taflen PDF ar gyfer bob cwestiwn allweddol. Nawr, dwi yn awgrymu bod chi'n edrych ar ein, gan bod nhw wedi cael ei greu gan cybac, gan y pobl sydd yn ysgrifennu'r papur aroliad, gan y pobl fydd yn gosod y meini prawf llwyddiant a marcio'ch gwaith chi. Felly mae'n werth, a dyn nhw ddim yn dogfennau hir o gwbl, mae'n dogfennau 1 i 2 dudalen yn cynnwys effeithiau allweddol ar gyfer bob un o'r themau cwestiynau allweddol. Felly, maen nhw'n crynhoi America mewn i ryw fath o 8, falle fwy na, rhyw 10 dudalen os fi'n cofio'n iawn, falle chydig yn fwy. So mae'n rhywbeth adnodd handi iawn, lle mae'n edrych ychydig fel hyn. Yn cynnwys beth yw'r geiriau allweddol sy'n angen gwybod. Mae dy fe rhyw fath o llinell amser. So felly rhyw fath o, yn amlwg mae eisiau gwybodaeth mwy manwl, mwy dwfn yno chi. Ond os chi moyn man cychwyn, achos dwi'n deall, dwi'n gwybod, dwi'n cofio fod e pan amser hir yn ôl, pan ys i aroliadau fi, oedd mae'n eitha daunting yn dweud, cael ble chi'n dechrau, ond dwi'n gweld y trefnydd gwybodaeth yma yn ffordd da. Ac efallai, sa'n nôl, beth am adolygu, hydrych yn ei popeth yn un sesiwn, beth am dechrau gyda un noson chi'n gwneud cwestiwn allweddol 1. Be bynnag yw'r opsiwn, cwestiwn allweddol 1 ar Almaen, neu pa bynnag opsiwn chi'n gwneud. Torrwch e lawr. Dyna chi'r esiampl o un arall. Nawr, adolygu, mae adolygu'n holl bwysig, felly mae yna gwahanol ffyrdd o adolygu. Gobeithio bod chi'n gwybod ffordd chi o weithio erbyn nawr. Dyma chi rai o'r tasgau allan, llinellau amser, bywgraffiad, sef autobiographies, geirfa, fi'n gwybod geirfa yn tasg defnyddiol iawn i wneud, gan bod hwn yn ffynhonnellau, pigo geiriau allweddol fyny, gridiau adolygu, fel cardiau fflach, flashcards, mapiau meddwl. Felly, un o'r pethau cynta sy'n angen chi wneud, a dwi'n gweud i'n disgyblion fi, yw sicrhau bod chi'r banc yma o wybodaeth, bod chi'n deall y pwnc. Wedyn, angen sylw ymlaen i techneg aroliad, a peidiwch yn ngofio pwysigrwydd y techneg aroliad. Os mae fe yn bwysig ofnadwy. Nawr, gobeithio, dwi'n mynd i synnu chi pan dwi'n dweud hwn, ond mae tystiolaeth yn dangos gan y prifysgol yn yr Almaen, prifysgol Kessler, yn ddiweddar yn profi mae'r disgyblion sy'n tueddol o llwyddo yn aroliadau a perfformio'n well yn aroliadau yw'r disgyblion sy'n profi hynny, gwneud cyn papurau. Felly, please, mae angen adolygu. Mae angen man cychwyn, ond pan chi wedi adeiladu'r wybodaeth yma bod chi'n deall y cynnwys, wedyn mae angen sylw ymlaen i edrych ar y cyn papurau yma. Mae yna gymaint i gael ar wefan cybac. Mae yna fel esiamplau o atebion i gael, ond dwi'n siŵr hefyd bod gyda'ch athro neu athrawes chi papurau aroliadau ar gael hefyd. Ond maen nhw ar gael ar wefan cybac petai angen. Nawr, ar gyfer y sesiwn heno, dwi'n bwriadu defnyddio opsiwn 2 America pan ni'n mynd trwyddo papur aroliad. Ond please, peidiwch troi ffwrdd, peidiwch stopio recordio achos chi'n neud yr Almaen neu chi'n neud Rwsia. Okay? Mae y sgiliau, dyna beth fi'n canolbwyntio arno, y sgiliau. Yr un fath o cwestiwn yw cwestiwn 1 o fewn y 4 opsiwn. Felly, bant yn ni de. Jyst edrych ar amser. Nawr, cwestiwn 1. Mae cwestiwn 1 yn yr aroliad o hyd yn mynd i dechrau gyda'r geiriau yma. Defnyddiwch y ffynhonnell, defnyddiwch ffynhonnell A ar hyn rydych yn wybod i ddisgrifio rhywbeth. Felly bydd gyda chi ffynhonnell llun ffyr arfer, a mae'n gofyn i chi defnyddio'r ffynhonnell a gwybodaeth eich hunain. I fi, mae'r gair fel a ar hyn. So fel, mae'n rhaid chi wneud y ddau. Mae fyny i chi yn unio sut chi'n strwythuro fe. Un o'r pethau dwi'n awgrymu i'n disgyblion ni yw bod chi'n cael o leia 2 ffaith allan o'r ffynhonnell. Pan chi'n edrych ar y cynllun marcio,
mae yna mwy o wybodaeth am gwybodaeth personol. Ond mae dal angen gwneud cynnwys fel y sgil y dansoddi o'r ffynhonnell. Nawr, un ffordd eitha syml, y braidd yn fel, gair yw syml, really. Mae braidd yn syml, ond i disgyblion falle sydd yn gweld y pwnc yn heriol, dwi'n gweithio nhw, dechreuwch bant brawddeg cyntaf yn gweud, dysgwn o'r ffynhonnell, hyn, rwy'n gwybod o gwybodaeth fy hun, hwn. Mae braidd yn mechanistig, ond mae fe'n sicrhau bod chi'n gwneud y dau peth pwysig, sef cynnwys y ffynhonnell a cynnwys gwybodaeth personol. A dwi wedi'n cofio un o'r top tips i fi, dwi'n ymddiheurio. Gan bod e'n papur 1 awr, mae amseru yn holl bwysig. Dwi wedi gweld, a fi'n siŵr os chi'n gofyn i'ch athrawon chi, bydden nhw bendant wedi cael sefyllfa fel hyn, mae disgyblion yn rhedeg allan o amser. Nawr, mae'n fyny chi, os chi moyn dechrau gyda cwestiwn 5, 4, 3, 2, 1, ac os ni'n edrych ar fan hyn, mae cwestiwn 5 werth 19 marc, 16 a 3. Mae cwestiwn 4 werth 12, mae cwestiwn 3 werth 8, a mae'n lawr fel yna. So, i fi, dwi'n awgrymu disgyblion, os chi'n gweld amseru a'r hunain reolaeth yma'n ychydig o broblem, dechreuwch bant gyda cwestiwn 5 a gweithiwch ffordd nôl. Ond eto, mae hwn hollol fyny chi. A unwaith eto, cyngor fi, personol fi, dwi'n gweud disgyblion, mae yna 60 munud mewn awr, mae yna 53 marc i gael, felly beth am gwario yn eich pen chi munud ar gyfer bob marc. So gan bod cwestiwn 1, werth 6 marc, mae angen gwario 6 munud arno fe. Mae hwnna wedyn yn rhoi 7 munud i chi chwarae o gwmpas gyda. Felly os chi wedi heb gorffen cwestiwn 2, allwch chi cael 7 munud i fynd nôl at cwestiwn 2. Ond eto, cyngor personol fi hwnna, ond dwi'n gweld yn y gorffen mae hwnna wedi helpu'r disgyblion. Felly, i grynhoi, cwestiwn 1, wedi yn dweud, defnyddiwch y ffynhonnell ar hyn chi'n gwybod i ddisgrifio ... bydd y ffynhonnell yn llun, a triwch cael, defnyddiwch y ddoi, defnyddiwch gwybodaeth personol, mae angen fwy o gwybodaeth personol. Dwi'n defnyddio ffurfiol 2 ffaith o'r ffynhonnell, 4 ffaith o'r gwybodaeth eich hun. Ond cofiwch, mae rhaid i'r ffeithiau yma fel bod yn gymleth, dim jyst dangos yr obvious. So, os ni'n edrych ar y llun yma fel esiampl, peidiwch gweud rhywbeth fel dwi'n dysgu bod plant yn gyda gwallt byr erbyn 1923. Okay, mae hwnna braidd yn syml, cymod alleth rhywun yn blwyddyn 5 gweud mae bachgen gyda gwallt byr fan hyn. Ond mae'n bych chi gallu rhaid yw darllen rhwng eich nellau, mae'r gwallt byr yn dangos bod nhw yn cael ei Americaneiddio. Chi sydd ddim yn deall y pwnc, felly dwi'n meddwl lot, ond be dwi'n neud yw dwi'n darllen rhwng eich nellau. Bod chi ddim jyst yn fel yn stating the obvious. Felly dyna chi cwestiwn 1. Cwestiwn 2 nesaf. Ac unwaith eto, falle bod hwn yn braidd yn syml, ond mae cwestiwn 2 yn mynd i ddangos dechrau gyda'r geiriau disgrifiwch. Ond beth dwi ddim yn gwybod yw disgrifio beth. Does ddim ffynhonnell, mae chi 8 marc. Felly, tua 8 munud. Byddwn ni'n awgrymu. Ond eto, chi gyda fwy amser mae'n chi ystyried hwnna. Nawr, dyma i chi falle, i fi yn bersonol, dyma un o'r cwestiynau mwyaf anodd, achos mae fe gallu bod eitha ffocws penodol arno fe, a mae disgyblion ambell waith yn cwmpo mewn i trap yn y cwestiwn yma. Be dwi'n meddwl cwmpo mewn i trap? Maen nhw'n colli ffocws ar y cwestiwn. Mae rhaid sicrhau bod chi'n canolbwyntio ar y mater hanesyddol. Bod chi'n canolbwyntio ar beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi. So, esiampl, mae'r cwestiwn yma yn gofyn i chi trafod am ffyniant economaidd yn y 1920au. Felly, mae angen trafod ffyniant economaidd yn yr 1920au. Peidiwch trafod
dirywiad economaidd. Os mae'r cwestiwn yn gofyn am ffyniant. Os mae'r cwestiwn yn gofyn I chi, disgrifiwch cytundeb fysau. Mae angen chi cael y bwydio bod chi'n ar cytundeb fysau. Nawr bydd chi'n gweud, wel, mae hwn yn hollol obvious, mae hwn yn rhywbeth jyst ddim angen fi gwybod. Ond unwaith eto, wedi marcio papur aroliadau yn y gorffennol, bydd chi'n synnu. Faint o disgyblion sy'n dechrau bant eitha dda, fi'n meddwl, maen nhw'n deall y pwnc, ond wedyn tua hanner ffordd lawr tua'r diwedd, maen nhw wedi dechrau mynd off ffocws y cwestiwn. Maen nhw'n cynnwys ffeithiau sydd yn gywir, ond falle ddim yn ateb y cwestiwn. Felly mae'n holl bwysig. Dwi yn awgrymu bod chi yn gwneud rhywbeth fel tanlinellu y geiriau pwysig, gnewch beth bynnag sy'n ei helpu chi gweud, wel, dyma ffocws y cwestiwn. Yn ogystal, mae angen chi dod mewn â tystiolaeth, ffeithiau manwl. Mae angen chi dangos y lefel uchel o ddealltwriaeth yma. Y cwestiwn cael ei ofyn yn aml yw, Sir, os angen fi dysgu dyddiadau, os angen fi dysgu ffigurau. Nawr, y reality yn 12, chi ddim yn cael cwestiwn pryd daeth Hitler I bŵer, pryd cafodd Nelson Mandela I ryddhau o'r carchar. Chi ddim yn mynd I gael cwestiynau byr fel yna, ond le mae dyddiadau yn dod mewn yn ddefnyddiol, yn sawl ffordd, yn ffynhonnellau fel ei sôn nes ymlaen, ond ble mae blynyddoedd yn dod mewn yn ddefnyddiol fan hyn, yw bod chi gallu gweud, wel, disgrifiwch beth bynnag Hitler, a chi gweud, gael Hitler ryddhau'r carchar yn Ionawr 1933. Chi'n dangos fel ffeithiau manwl, a cofiwch bod chi'n cefnogi. So, os mae'na cwestiwn yn dod fyny, pam roedd xenophobia at mewnfudwyr? Pam mae pobl ddim yn hoffi mewnfudwyr yn America? Bod chi'n gweud, wel, un reswm oedd mewnfudwyr ddim yn cymysgu, ond nhw'n byw mewn getos ar ben hunain. Ond beth am cynnwys tystiolaeth, cefnogi fe, gweud, un esiampl o geto enwog yw Little Italy. Sy'n chi fel yn cynnwys e, chi'n rhoi, chi'n dangos i'r person yn y marco yr arolwr, chi yn deall hwn. Mae ydych chi lefel uchel o ddealltwriaeth ar gyfer bwrw'r marcio uchaf. Cwestiwn, syml y cwestiwn 2, ond bydd chi'n synnu faint o disgyblion sydd yn tan-perfformio fe. Dwi aml yn cael papurau nôl I disgyblion, a ni'n gweud, wel, falle pam bod chi wedi cael B le targed o A, a fel arfer, maen nhw'n edrych ar cwestiwn 2, meddwl fel, beth fi'n mlaen am fan hyn, what am I on about? So, cofiwch y cwestiwn. Nawr, cwestiwn 3 sy'n nesaf, 8 marc eto, so tua 8 munud. A unwaith eto, allai gweithio chi nawr. Yn mis Mehefin, byddech chi'r oliad ar gyfer hwn, mae'n mynd I ofyn chi, beth yw pwrpas ffynhonnell B? Ond yn amlwg, dwi ddim yn gwybod beth yw'r ffynhonnell yn mynd I fod. Ond y cwestiwn yw beth yw pwrpas y ffynhonnell. A pan chi'n edrych ar y cynllun marcio, beth mae'r arolwr yn chwilio amdano, mae angen gwneud 2 ran. Nawr, does ddim rhaid hwn fod yn 2 paragraff, ac eith hwn cael ei cymysgu mewn I un paragraff mawr. Ond dwi'n mynd I ddangos hwn sut byddwch chi'n ateb hwn yn 2 paragraff. Ond eto, all eith hwn fod yn 1 paragraff mawr. Yn gyntaf, mae angen trafod neges y ffynhonnell. Beth yw'r cynnwys yn dweud? Beth yw'r pwrpas? Ystyriwch y cyd-destun. So, esiampl. Gyda y llun yma, byddwn ni'n rhoi paragraff cyntaf yn gweud, wel, pwrpas y ffynhonnell yma yw dangos sut bod llawer o bobl eisiau dod mewn I Ewrop. O Ewrop I America. Ac bod America eisiau cyfyngu limit ar faint o mewnfudwyr sy'n dod mewn. A wedyn, cofiwch y cyd-destun, wel, nawr chi sy'n astudio America, byddwch chi'n gwybod hwn, chi sydd ddim, wel, byddwn ni'n gwybod llawer o'r bobl yma sydd wedi cael ei adl mewn bod nhw'n wasps. Ond be dwi'n gwneud, dim adolygu pwnc, ond
Dwi'n defnyddio gwybodaeth fy hun i roi cyd-destun i hwn. Yn gweud, wel, mae hwn yn dangos bod America eisiau lleihau'r nifer o mewnfudwyr sy'n dod mewn. Maen nhw eisiau rhoi blaenoriaeth i WASPs ac yn y blaen. So, i fi, ond eto, dwi'n rhaid chi'n neud e, ffordd dwi'n gweud i disgyblion sydd yn falle eisiau strwythyr cynllawiau clir. Paragraff cynta, chi'n trafod y neges, y cynnwys, beth yw'r pwrpas, beth yn union mae'r ffynhonnell yma'n dweud. A cofio bod chi'n dod mewn o gwybodaeth eich hunain i esbonio fe. Nawr, yr ail ran, fel yr ail paragraff i fi'n bersonol, mae angen ystyried yr awdur, y flwyddyn, y cynulleidfa. Yn amlwg, mae eisiau ystyried fwy o pethau, ond os chi'n falle dechrau ban gyda'r 3 peth yma. Pwy yw'r awdur, beth yw'r flwyddyn, a pwy yw'r cynulleidfa. Nawr de, please peidiwch just state the obvious. A dwi'n efo gweud, eto, fi'n gweld ysgrifennu yn y gorffennol gweud, cafodd hwn i ysgrifennu yn, fel un nawr, yn 1921. Come on, wel, allith unrhyw un gweud hwnna. Chi angen defnyddio'ch gwybodaeth personol, gweud, beth sy'n digwydd yn 1921 o fewn cyd-destun y cwestiwn yma. Nawr, chi sy'n gwneud America, fyddwch chi'n gwybod yn 1921, dath deddf cwota bris. So byddwn ni, a does ddim unrhyw sôn am deddf cwota bris o fewn y ffynhonnell yma, ond fi wedi defnyddio gwybodaeth y hunan, dwi wedi edrych ar y flwyddyn, fi wedi edrych ar y cynnwys yn gweud, wel, mae'r ffynhonnell yma yn cael ei greu yn 1921, sef y flwyddyn gath y deddf cwota bris i gyflwyno, gan bod America yn poeni am y nifer o mewnfudwyr, rai falle mewnfudwyr anaddas, yn ôl llawer o Americanwyr yn y cyfnod. Ond pwy yw'r cynulleidfa? Pwy yw'r awdur? Defnyddiwch geiriau fel pwrpas, agenda, a'i propaganda yw hwn. Os yna rhyw fath o pwrpas penodol i perswadio pobl? Pam? Felly, unwaith eto, sy'n rhaid hwn fod yn 2 paragraff, ond i fi yn bersonol, pan dwi'n gweld disgyblion falle yn gweld chydig hwn yn awsterau, dwi'n gweithio nhw, torrwch ar ei 2 paragraff, paragraff cynta, y neges, y cynnwys, y stori, beth i chi'n gweld. Dychmygwch chi'n gallu esbonio'r ffynhonnell yma i rywun yn blwyddyn 8 sydd ddim wedi gweld y ffynhonnell. A wedyn, chi'n trafod fel y cyd-destun, pwy yw'r awdur, pam bod y flwyddyn yna'n bwysig, pwy maen nhw'n targedu, pwy mae'r arlunydd eisiau gweld hwn. Pwy maen nhw'n trio perswadio, pam maen nhw'n trio perswadio'r pobl yma. Mae'n rili bwysig bod ni'n gwybod y pethau yma, achos mae'n amser yn erbyn chi. Chi angen mynd yn syth yn erbyn, fel, you want to go straight into it, dim wafflo, sicrhewch bod chi'n ateb y cwestiwn. Gwneud beth mae'r arolwr yn chwilio amdano. Nesaf, ni'n mynd i symud i cwestiwn 4, a dyma le mae'r marciau yn dechrau seithi fyny, yn yw'n cwestiwn 4 a 5. Ac unwaith eto, mae cwestiwn 4 yn mynd i ddechrau mewn un ffordd penodol. Felly, ydych chi'n gwybod, chi'n cael 2 ffynhonnell, a chi'n gwybod mae'r cwestiwn yn dweud pa un o'r ffynhonnellau sydd mwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n eisiau astudio ... Chi'n ni'n gwybod chi'n cael 2 ffynhonnell. Chi'n gwybod mae'n mynd i ofyn i chi pa un sydd mwyaf defnyddiol i hanesydd. Felly, beth sydd angen gwneud yn hwn? Nawr, i ddechrau, mae rhaid dadansoddi a gwerthuso y 2 ffynhonnell. Does ddim rhaid fel paragraff 1 bod yn ffynhonnell C a paragraff 2 bod yn ffynhonnell ych. Falle bod yn ych, C, fel nôl ac ymlaen. Ond mae rhaid trafod y 2 ffynhonnell. A dadansoddi a gwerthuso. Nawr, dadansoddi, edrych ar y cynnwys. Beth mae'r ffynhonnell yna'n dweud? Beth mae hanesydd yn dysgu am y pwnc yna? So, esiampl,
Mae'r cwestiwn yma yn gofyn i chi, sydd ar y daflen, yn gofyn i chi, beth mae hwn yn gweud am bywyd menywod yn y cyfnod yma. Felly, dwi'n dysgu, fan hyn, mae disgwyl i merched cael gwarchodwr, chaperone. Nawr, please bywch just dweud hwnna. Disgwyl o Ffynhonnell, mae Ffynhonnell yn ddefnyddiol i hanesydd, oherwydd mae dysgu bod disgwyl merched i cael chaperone gyda nhw. OK, beth allan ni gweud am ffaith mae nhw yn cael chaperone? Mae'n gweud i nhw bod yna fel diffyg annibyniaeth, bod cymdeithas yn disgwyl nhw ymddwyn mewn ffordd penodol. A dyna beth fi'n meddwl fel darllen rhwng y llunellau. Dangos fel sgiliau dadansoddi uchel. Okay, please bydwch chi'n fel stating the obvious. A wedyn fel, bod chi'n edrych fel y gwerthuso y ffynhonnell. Bod chi'n meddwl, ydy hwn yn ffynhonnell ddilys? A os angen i hanesydd fod yn ofalus gyda fe. A does ddim rhaid i chi, roi fel, fi'n deall mae, falle bod y thrawon chi wedi gweud, mae'n rhaid chi roi un peth positif, pam bod yn ddilys, a un reswm pam bod yn llai ddilys, dwi ddim yn ddilys, ond does dim rhaid. Os chi'n teimlo bod y ffynhonnell yma yn un ochrog, mae'n llawn tuedd, a mae angen i hanesydd ystyried o dwi'n mynd i ddefnyddio hwn yn ofalus dros ben, a mae eitha ddiwerth, rowch hwnna lawr. Allwch chi roi dau peth fel negyddol am y ffynhonnell, a pam rydym ddim yn ddilys. A pan ni'n edrych ar fel y sgiliau gwerthuso yma, ystyried y cyd-destun, pwy sy'n gweud y pryd, pam ac yn y blaen. Nawr, esiampl, please pidwch, please pidwch eistedd yna fel, a jyst rhoi ffeithiau eitha syml basic. Mae cybac, yr arolwr, yn mynd i disgwyl fwy wrthoch chi. A beth dwi'n meddwl yn syml, please pidwch jyst gweud, barn un person yw hwn. Gan bod hwn mae Ffynhonnell yn erthygl yn dweud. So, dyn nhw ddim yn gweld, mae Ffynhonnell dim ond darn o erthygl yw e. Come on, maen nhw'n disgwyl bethau gwell na hwnna. Maen nhw'n disgwyl chi edrych ar yr awdur. Ydy'r awdur yn gwneud rhywbeth dibynadwy, ydy'r amser yn effeithio ar y cynnwys neu ar yr awdur. Meddyliwch nôl i'r gwaith cwrs yna chi wedi bod yn gwneud. Chi fel yn tynnu mewn y sgiliau chi wedi bod yn gwneud gyda'ch gwaith cwrs chi. Ond chi angen gwneud yn llai cryno, felly mae angen chi really dangos fel y sgiliau dadansoddi gwerthuso uchel yma. So, os na i jyst rhoi esiampl i chi, byddwn ni'n gweud, wel, cath hwn i ysgrifennu 1920, Ffynhonnell ych. Nawr, oedd 1920 yn dilyn Rhyfel B cyntaf. Felly, mae yna newid wedi bod yn digwydd yn bywydau menywod ers y Rhyfel B cyntaf. Felly, mae angen hanesydd bod yn ymwybodol o hwn. Le mae Ffynhonnell cael ei sgwennu 1914, sef ar dechrau neu cyn y Rhyfel B cyntaf, cyn i America ymuno. Felly mae hwn mae'r ddau yn dod o safbwyntiau gwahanol. Does ddim un nhw'n gywir neu'n anghywir yn y modd yna, mae'n cael ei sgrifennu, mae'r digwyddiad mawr wedi digwydd rhwng y ddau, so mae amlwg yn mynd i fod yn wahanol. Felly, dyna'r fath pethau bod chi'n ystyried fel pwy sy'n gweud pam ac yn y blaen. Hefyd, bod chi'n dangos sgiliau dyfarniad a mesur, judgment. Mae'r cwestiwn yn gofyn i chi, pa ffynhonnell sydd mwyaf defnyddiol, felly dywyswch ffynhonnell. Gall hwn bod yn casglu ar y diwedd, gall hwn bod yr cychwyn yn y canol, ond dangoswch, wel, dwi'n credu bod ffynhonnell yn llawer mwy defnyddiol na ffynhonnell ych. A pam bod e'n? Please bydwch eistedd ar y ffens yna, mae'r ddoi yn dda. Fi'n siŵr mae'r ddoi yn ddefnyddiol, ond mae'n gofyn i chi, dwi ddim yn gofyn ydy'r ddau ffynhonnell yn ddefnyddiol, mae'n gofyn pa un sy'n mwyaf defnyddiol. Bod chi'n dangos, dangos y dyfarniad yma. Llais fi'n dechrau mynd nawr. A mesur y pwynt, fel mae hwn yn ddefnyddiol i raddau. Nawr, cwestiwn 5 sy'n nesaf.
Nawr mae'r cwestiwn 5 yw'r term dwi'n defnyddio, fi'n gwybod llawer yma fy'r athrawon yn defnyddio hwn yw'r treithad. A fi'n gwneud pan mae disgyblion yn clywed y gair treithad, mae yna panic mawr yn dod mewn. Felly, dim treithad falle yn y ffordd traddodiadol. Byswn i'n gweud, os chi'n ysgrifennu hwn allan ar dudalen A4, byddai'r mwyafrif o disgyblion yn gwneud falle ar un ochr. Ish. Felly, dwi ddim yn rili treithad mawr. Ond hwn yw'r cwestiwn falle mawr. Mae werth 16 marc, a mae 3 marc am eich fel gramadeg, eich sgiliau sillafu atal nodi. Eich iaith. So mae'n 19 marc mas o 53. Felly mae hwnna bron, neu dros, trydydd eich marc, a third of your overall grade. Dyna pam yn bersonol, dwi'n gweud, sicrhewch bod chi'n gwario digon o amser ar ffynhonnell 5. Os chi'n rithio un cwestiwn, peidiwch rithio cwestiwn 5. Dyna pam dwi'n gweud mae dechrau cwestiwn 5 yn well i gwneud. A mae'n mynd i fod, so mae 3 marc yna, fel, so sicrhewch bod chi'n sillafu geiriau allweddol yn gywir. Bod chi'n defnyddio paragraffau. Mae yna fel easy wins yna i gael hefyd. A byddwn ni'n gweud, mae eisiau canolbwyntio a meddwl am eich sillafu eich iaith. Ond dylai prif ffocws fod ar y treithad, ar y cynnwys. Cyn symud mlaen, os i'n meddwl, bydd y treithad yma yn canolbwyntio ar un o'r cwestiynau allweddol yma. Felly, os chi'n cofio nôl i'r dechrau'r cyflwyniad, nes i sôn fod yna 7 cwestiwn allweddol ar fewn bob opsiwn. Felly, fel chi'n gweld fan hyn, mae gyda chi ryw fath o syniad, a dim yn union ble fydd y treithodau yma'n mynd, o ba fath o cwestiwn allan o gofyn. So, yn y siampl yma, mae hwn yn America, cwestiwn allweddol 6 yw adloniant poblogaeth, a fel diwylliant. Wel, mae hwnna yw'r cwestiwn fan hyn, am diwylliant a adloniant. Felly, mewn ffordd, allwch chi dechrau paratoi atebion, neu dim atebion iawn, fel syniadau posib gall yr bwrdd ar ôl i gofyn i chi. Nawr, rhaid i ddweud, mae hwn yn bwysig i fel cwestiwn 2 a wedyn cwestiwn 5. Sicrhewch bod chi'n canolbwyntio ar y fynion y cwestiwn. So mae hwn yn gofyn i chi trafod fel diwylliant, cymdeithas, adloniant. Mae eisiau chi canolbwyntio ar hwnna. Dim trafod gwaharddiad neu trafod rhywbeth sydd ddim yn berthnasol. Mae rhaid trafod beth mae'r cwestiwn yn gofyn chi trafod. Unwaith eto, bych chi fel, oh my god, mae hwn yn obvious, ond chi'n synnu faint o disgyblion sydd ddim yn gwneud hwnna. Mae angen amrywiaeth. So beth dwi'n meddwl wrth hynny yw, os na erase o fan hyn, o'n i'n gymryd slide, a dyn nôl i hwn fan hyn. Mae'r cwestiwn yma yn gofyn, ai cerddoriaeth jazz oedd datblygiad pwysicaf. Nawr, yn amlwg, mae disgwyl bod chi yn trafod jazz. Na i twli fel am fan hyn yn well chi, sori. Ai twf cerddoriaeth jazz oedd y prif datblygiad. Felly, mae angen trafod datblygiad jazz yn chi. Ond mae angen amrywiaeth. Beth oedd y datblygiadau eraill oedd yn digwydd? Felly, allwch chi trafod cinema, y radio, effaith y car, yr effaith y cerddoriaeth ac ati. Felly, mae angen trafod jazz, ond please, pwch meddwl, di hwn ddim yn exclusive i jazz. Mae angen yr amrywiaeth yna. Does dim reol wedi, mae rhaid cael jazz a 3 ffactor arall, ond maen nhw yn disgwyl gweld amrywiaeth. Please peidiwch just canolbwyntio ar jazz. Ewch mewn ac amrywiaeth. Mae angen mesur y ddadl. Okay? A dangos dyfarniad yma. Roedd jazz yn bwysig i raddau. Roedd jazz yn boblogaeth yn y gogledd, ond ddim yn rili dylanwadol yn y de. Dwi'n mesur, dwi'n dangos y sgiliau yma. Roedd jazz yn boblogaeth gyda pobl ifanc, ond ddim yn rili boblogaeth gyda'r henoed a pobl yn ardal y Beibl. Dyna beth fi'n meddwl, bod chi fel dim eisiau gweud, roedd jazz yn boblogaeth, oedd jazz ddim yn boblogaeth.
na. Mae angen dangos fel y sgiliau gwerthuso bod chi'n mesur eich pwynt chi. Dyfarniad. Ai jazz oedd y datblygiad pwysicaf? Neu na. So chi'n gweud, wel, jazz ddim yn fy marn i, oedd cinema llawer mwy effeithiol, llawer mwy pwysig na jazz. Waw, chi'n dangos dealltwriaeth, chi'n dangos dyfarniad, chi'n mesur y pwynt. A hefyd bod chi'n rhoi tystiolaeth. So, be dwi'n meddwl yw, ddefnyddio jazz, ond rhaid chi cefnogi eich pwynt chi. So, os chi'n gweud, oedd jazz yn cyflwyno syniadau rhyddfrydol oherwydd oedd llawer o dansys yn gyffroes y gyflym. Ond beth oedd y dansys yma? Fel dansys fel Charleston o'r Black Bottom yn llawer fwy rhywiol na'r dansys traddodiadol. Dechreuodd pobl copïo beth nhw'n gweld yn y cinema. Pwy oedd y pobl yma oedd yn copïo? Sut yn nhw'n copïo? Dangoswch tystiolaeth i cefnogi eich pwynt chi. Dyna i chi yn gryno, gyda fi fwy o cyflwyniad nes mlaen, ond os na unrhyw cwestiwn ar y foment am techneg aroliad ar gyfer 1-2? Na, dim cwestiwn am hyn o bryd. Wel, os mae gyda chi cwestiwn, dwi'n annog bod chi'n taipo nhw mewn nawr, a newn ni ateb nhw naill ai yn y chat neu ar lafar fan hyn. Ond beth yna'n wneud am yr 7-8 munud sydd gen i'r rôl, yw jyst dangos i chi yn gyflym ble allwch chi cael afael ar chydig o adnoddau defnyddiol i helpu chi yn eich proses o adolygu. Nawr, dwi'n beth hwn i disgyblion, dwi'n printio nhw allan, ond falle dyw'ch athrawon chi ddim yn. Edrychwch ar gwefan cybac. Os newch chi roi... yn ôl i hwnna. Edrychwch ar adnoddau cybac. Os chi'n rhoi mewn i Google fel adnoddau cybac TGAU neu rhywbeth eitha tebyg, bydd chi'n mynd i'r Educational Resources website nhw. A wir nawr, mae dyna lot o adnoddau hynod o ddefnyddiol. Chi angen ffiltro, dewis y pwnc, dewis eich fel cyflwr allweddol, chi'n cyflwr allweddol 4 yn TGAU. So, bych chi'n fel ffiltro nhw lawr fan hyn. A beth chi'n cael wedyn yw sawl tudalen fel hyn gyda tasgau, gyda gwybodaeth defnyddiol dros ben sy'n mynd i helpu chi, sy'n mynd i gael ei creu helpu athrawon, a hefyd helpu disgyblion sut i adolygu beth sydd angen gwybod. Chi'n mynd i gael y trefnydd gwybodaeth fydd sy'n ddangos ar dechrau'r cyflwyniad mewn fan hyn. Chi hefyd yn mynd i cael pethau nath nhw creu yn ystod y Covid a'r cyfnod clo. Adnoddau fel, dwi ddim yn cofio'r gair Cymraeg, mae ddeuwch dy fi blended learning resources, adnoddau le mae disgyblion gallu mynd trwyddyn nhw yn unigol, dim fel yr athro'n arwain. So, pethau fel hyn. Felly, dwi ddim yn edrych yn gret ar y sleid yma, dwi'n cydnabod hwnna, ond maen nhw'n ddefnyddiol le chi'n clico arno fe, mae darn darllen, efallai bod yna fideo, a mae yna quiz allwch chi wneud. A mae wedi'i wneud eitha fwy bite-size i chi. Ond maen nhw wedi cael ei greu ar gyfer disgyblion i ddysgu pan nhw'n hunain yn ynysu, neu pan oedd ysgol ar gau neu beth bynnag. Ond maen nhw'n berthnasol ar gyfer adolygu ar gyfer yr aroliad leni. So byddwn ni'n gweud, rhowch pip-olwg ar adnoddau TGAU. Mae gyda nhw PowerPoint, mae gyda nhw jyst nodiadau, mae gyda nhw bob math o bethau sy'n mynd i fod yn ddefnyddiol i chi. Nawr, cyn i fi fynd nôl, un peth dwi'n awgrymu, dwi'n bod yn darllen lot amdano hwn o ran sut dyn ni'n cofio gwybodaeth. Nawr, un o'r pethau sy'n dod eitha amlwg nawr yw bod chi'n cynnesu fyny eich ymenydd chi. Dwi'n meddwl mae'n swnio'n peth od i ddweud, ond cyn redeg marathon, cyn mynd mas i chwarae hoci neu beth bynnag, chi yn cynnesu fyny. Felly, a ddylen ni'n gwneud hwnna cyn i ni mynd mewn i adolygu, cyn mynd mewn i aroliad. Os chi'n rhoi mewn i YouTube, Brain Games, mae nhw'n raglen YouTube, a mae fe'n ffantastig, fi'n credu le maen nhw'n dangos i chi cwbl o bethau fel
Maen nhw'n rhoi cwbl fel arbrofion fel hyn i chi gwneud. A wedyn mae'n dangos i chi sut mae ymennydd chi yn prosesu gwybodaeth. A mae'n adnod defnyddiol handi dros ben ar gyfer adolygu. Tasgiau fel hyn, mae'n eitha interactif, ond y syniad yw bod chi'n gwario rhyw 5 munud, dim fwy, achos bydd rieni neu pwy athrawon yn mynd yn grac, bod chi ddim yn adolygu, bod chi'n chwarae games, ond mae fel y gwyddoniaeth dysgu yn awgrymu, falle un o'r pethau fel chi'n neud, jyst ar dechrau proses adolygu, neud rhyw fath o brain teasers, jyst i cael eich ymennydd yn gweithio, cael eich hunain yn y ffocws yma o canolbwyntio. Felly, sa'n nôl nawr i hwn. Tybed os yna unrhyw cwestiwn ar lafar sy'n angen ateb, Miss? Na, dim byd ar hyn o bryd. Dim byd? Os na i aros falle 1 munud arall, a wedyn ychydig o eiliadau de. Felly, bydd y roliad yma ar gyfer 2022 yn mis Mehefin. Felly, pob lwc i chi ar hwnna. Fe wedi se, cam cynta, closing remarks at Frida. Cam cynta, sicrhewch bod gyda chi'r lefel o dealltwriaeth. Bod chi'n gwybod y pwnc. Hefyd, hefyd, sicrhewch bod chi'n gwybod y techneg aroliad. Beth mae'r arolwr yn chwilio amdano. Felly, na i fod yn dawel a dymuno chi pob lwc yn yr aroliad yma ym mis Mehefin. Wythnos nesaf, bydd yna sesiwn ar gyfer uned 3, sef uned thematig, le chi'n gwneud llawer iawn o flynyddau, canrifoedd o hanes, gan bod uned 2 yn rhyw fath o ffocws byr, mae uned 3 ar sawl blwyddyn. Felly, pob lwc i chi, a diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Hwyl! Diolch yn fawr.